Halo, salam jumpa kembali di channel with LK. Terima kasih banyak pada Anda semua yang telah hadir di channel ini. Semoga Anda semua selalu berbahagia dan selalu ada dalam berkah kesehatan, juga lindungan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Seperti yang kita tahu, akhir-akhir ini Presiden kita Prabowo Subianto disibukkan kerjasama dengan negara-negara besar di dunia ya. Yang baru-baru ini Presiden Prabowo mengunjungi KTT APEC di Peru dan melakukan kerjasama dengan Australia dalam melakukan latihan gabungan pertahanan. Mari kita lihat juga dari pengamat politik Malaysia dan DPR-nya Malaysia memuji keagresifan Presiden Prabowo ya. Dan mari kita simak video selengkapnya juga pidato Presiden Prabowo di KTT APEC di Peru. Ini dia. Saya melihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia. Tapi bagi saya, penegasan awal ini menunjukkan bahawa hala tuju yang akan dibawa oleh Prabowo adalah sesuatu yang baik untuk Indonesia. Indonesia and Australia held their biggest joint military exercises on Indonesia's Java Island. These drills mark the first after both countries signed a new security agreement in August aimed at countering security threats in the Asia-Pacific region. Calling their security collaboration a historic milestone, Indonesian President Prabowo Subianto said it will include security deployments to each country. Tully is probably the most challenging training environment that we have in Australia. There's an old saying that you find yourself or you lose yourself in the jungle. So for us to be able to bring the TNI here, to work with them, to learn from them, to train with them, to be better for the experience, really is a testament to their tenacity, to their cohesion, to their robustness. So it's great to be a part of. Oh, I really enjoy the training, and then we go to the field. We train about the clearance in the village, and in the end of the training, we get a target. You have to push yourself. You have to push your team. Hard work to get together, to pass through, to pass every obstacle you have to face for the future. That can make a relationship between two nations, between Indonesia and Australia. It's a good thing. Iya. Beach in East Java for the largest and most complex joint combined military Indonesian and Australian exercises ever conducted in the history of the bilateral relationship. 2,000 Bukan main-main ya latihan gabungannya ya. landing aircraft, Abrams tanks, infantry, they're all here for 4 days of war games that culminate in live fire drills on Saturday. But they kick off today with an amphibious landing off the coast here. And that exercise is the culmination of weeks of joint training between Indonesian and Australian military personnel that began in Darwin, went on to Tiwi Islands, and is now happening here in East Java today. And these exercises have come at a very good time. Itu Malaysia akan terus memberi tumpuan kepada usaha pemusatan ASEAN sebagai satu pasaran tunggal seiring peranannya sebagai pengerusi Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN BEC tahun depan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan sasaran itu boleh dicapai melalui kerjasama konkret terutamanya dalam sektor kerajaan dengan perniagaan yang boleh dihubungkan melalui kaukus ASEAN di dalam Majlis Penasihat Perniagaan APEC. Beliau berkata demikian semasa dialog ekonomi peringkat tinggi APEC bersama yang turut disertai Presiden Indonesia Prabowo Subianto. There is no peaceful in the world except for some minor issue with Myanmar, and incidentally the fastest growing economy in the world, and therefore you need to utilize the resources available, collaborate as much as possible, because as you see in terms of digitalization, in terms of food security,
of energy transition, we are on the same page. And this is quite remarkable. Ini memberikan gambaran bahawa Prabowo bukanlah hanya watak militer ataupun ketenteraan yang tegas, yang menampilkan dirinya mampu menunggang kuda, ada kampnya di Hambalang yang begitu besar dan begitu hebat. Saya pernah berjumpa dengan beliau di sana. Prabowo. Dan kita nak tahu juga bagaimana Presiden baru Indonesia ini membawa identiti. Seperti kita tahu dulu Presiden Soekarno bapa kemerdekaan kita panggil kan, kemudian Soeharto ekonomi, dan Jokowi adalah kita terkenal dengan sifat kerakyatannya. Bagaimana pula dengan Prabowo? Apakah mungkin corak kepimpinan beliau? Mungkin kita boleh mulakan dengan Tan Sri terlebih dahulu. Dia adalah seorang veteran dalam dunia politik, pernah banyak kali kalah dan kali ini muncul sebagai presiden yang ke-8 bagi Indonesia. Tetapi kita harus juga ingat bahawa latar belakang beliau, anak kepada Pak Sumitro, dan kemudian daripada keluarga yang sangat established, keluarga perniagaan yang sangat established, dan juga ayah beliau dulu adalah seorang ahli politik yang pada zaman Orde Lama, sewaktu Soeharto pernah menjadi menteri, dan kemudian Sumitro dan beberapa orang lain telah disingkirkan dari Indonesia lebih kurang, dan dia bertapak di Malaysia beberapa waktu. Tetapi apa yang kita harus ingat bahawa Prabowo adalah seorang tentera, seorang anggota tentera, tetapi dengan keadaan beliau pada ketika beliau memimpin Kopassus, tetapi bagi saya inilah Prabowo yang sebenarnya, the real Prabowo sekarang ini muncul. Jadi itu menjawab sekali lah bagaimana pengalaman Prabowo itu akan membawa beliau dalam hala tuju karier politiknya. Dan mungkin bagaimana pandangan dengan Datuk? Ucapan dalam Kabinet Paripurna yang pertama pun sangat tegas. Beliau sebut tidak boleh bersama dengan saya. Tidak. Even dalam ucapan dia pun, Datuk Seri, Tan Sri, dia melaungkan merdeka di akhir ucapannya di MPR. Ada yang tak laung. Siapa yang tak laung tidak patriotik. Padahal itu diliput dunia. Kita pun tengok melalui liputan-liputan TV kita. Dan itu memperlihatkan he mean business. Untuk menang election, yes, he done his part. But now, he want to rule. Dan dia memperlihatkan ini langkah awal yang kita perlu lihat bagaimana the real Prabowo ke depan. Dan ini menarik untuk kita amati ke depan sebenarnya. Itu jurus pada soal saya. Dan Prabowo kali ini berdepan dengan imejan itu ataupun berdepan dengan cabaran-cabaran itu. Jadi bagaimana panelis melihat, adakah Prabowo mampu untuk mengatasi pencapaian yang telah dicatatkan oleh Jokowi? Tetapi saya nampak ketegasan itu kita dah nampak. Dia menekankan tentang soal korupsi. Dia mengatakan bahawa saya akan mencari koruptor sampai ke Antartika. Paradoks Indonesia. Ini cukup menarik. Prabowo menulis buku Paradoks Indonesia. Paradoks Indonesia ni tritisnya mudah iaitu bahawa Indonesia boleh menjadi negara kaya. Tetapi apakah maknanya kalau sebuah negara itu menjadi sebahagian daripada G20 tetapi rakyatnya berusia 70 tahun masih menarik beca? Artinya bahawa kemiskinan itu masih menjadi isu yang besar. Oleh kerana itu, kita melihat daripada kempen awalnya pun dia menekankan tentang soal makan gratis. Sebab dia merasakan bahawa banyak anak-anak sekolah yang pergi ke sekolah yang tidak ada tak bersarapan, ibu mengandung yang tidak mendapat zat yang cukup dan sebagainya. Jadi saya lihatlah saya menaruh harapan Datuk Seri, walaupun kita semua rasa bahawa sepatutnya kabinet dia itu melambangkan ini kabinet Prabowo yang sebenar, tetapi kita ada masalah juga di situ. Tetapi bagi saya, penegasan awal ini menunjukkan bahawa hala tuju yang akan dibawa oleh Prabowo adalah sesuatu yang baik untuk Indonesia. Saya melihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia, khususnya daripada sudut ekonomi, keselamatan dan sosial. Jadi dalam keadaan demikian saya melihat apabila Pen Borneo di Jalan Teluk Melano dilaksanakan, nampaknya kerajaan tidak bersedia untuk menjaga keselamatan
di Sarawak. Dan ini datangnya lebih ramai lagi. Apakah persediaan untuk mengadakan CIQ yang lebih banyak, benteng dan menyelesaikan masalah-masalah boundary yang belum disetujui di antara Indonesia dan Malaysia, supaya perkara ini tidak mendatangkan satu masalah besar apabila kumpulan yang ramai datang daripada mana-mana tempat nanti untuk menduduki di Kalimantan Tengah. Terima kasih. Permintaan ibu kota di Indonesia ini akan dengan kos 466 triliun rupiah atau bersamaan dengan 137 bilion ringgit Malaysia. So ini permintaan ibu kota ini bukan sesuatu yang kita harus pandang remeh-temeh. Ini adalah amat penting dan limbah ekonomi yang sangat penting lah. Dan berikutan dengan ini, apakah kerajaan atau kementerian untuk bercadang untuk mengadakan lawatan secara rasmi kepada Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara untuk membincangkan impact yang akan dikenakan oleh Sabah dan Sarawak, kerana yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah pun telah mengadakan lawatan rasmi kepada Kalimantan Utara dan Timur. Dan dengan lanjutan ini, saya juga berharap Malaysia juga boleh menggaji sama ada Malaysia pun harus ada ibu kota kedua yang terletak di Sabah dan Sarawak. Sekian, terima kasih. Kerajaan percaya bahawa keputusan untuk memindahkan ibu kota pentadbiran dari Jakarta ke Kalimantan Timur, Indonesia adalah berdasarkan kepentingan negara mereka. In the final analysis, we'll always opt for the common good. Rivalry is historical. There will always be rivalry. But our planet has become smaller. We are now in a planet full of technological breakthroughs. The tremendous breakthroughs in technology demands that leaders be more wise, be more patient, be more accommodating, because the power of technology can bring significant progress to human life. But the power of technology can also destroy human life very fast. Ya, betul ya. Therefore, I always choose the path of collaboration, engagement, communication, negotiation. Yes, we have to uphold and live by common laws, by international rules, but we must also have common understanding of everybody's interests. Ya, Pak Prabowo ini adalah seseorang yang memang selalu ingin menyamakan visi, misi, dan tujuan kita semua ya. Sepertinya tidak hanya di Indonesia, tapi sekarang dunia ingin disamakan tujuannya ya. Luar biasa sekali presiden kita ini. Dan kita memang banyak sekali menaruh harapan kepada Presiden Prabowo bahwa memang benar ya, harus dilakukan banyak kerjasama dengan negara-negara lainnya untuk kepentingan ekonomi dan memajukan ekonomi, dan juga keamanan kita bersama negara-negara lainnya akan lebih terjaga dengan kita banyak bekerja sama dan bersatu tentunya ya dengan negara-negara lainnya. Luar biasa. Sampai di sini with LK temani waktu Anda, semoga menjadi informasi yang menarik dan bermanfaat untuk Anda simak. Sampai jumpa lagi di next video. Terima kasih banyak.